Thangla jitam salmariwo belekine kirima singsa lahar Patiwi Khoroktham Thwijakha khorongni sakam nogo klaijak. Patimung Atharomura 43 mile amsayo. Kaham kerung menikele khalaye jate nogo bene phalaibe meni pia. 43 mile amsayo chopai khano Malkhung sonai hoskudeke Malkhung somani bagai 250 feet Kuthuk tolawo kalaye langma arika onurupa de burma nok duma sora mono PS tai khoroksa robi de burma nok dormo nogor baldung kamiwo yagulo jibi shak hamnogo sokpaike thipayuka onurupa de burma ne busajak bisido umoni meri tripura tai busai molin kishor tripura bai badra de burma mungoi tabo sak hamnogo klaija Lahar Patiwi thimani saltamni ulo Malkhung Kuthuk dung Beserni Tisajakha tini kidok salmari cha salo Malkhung tisana phainai thinai nukuni borok shaka Lahar Pati thanibo Khoroktham Thwijakha tei khorongni tabo hospital kalaija Malkhung sunaro noko kusaraka mokol ayang uyang maria wi hos khlai Malkhung soke belena chanai थांनाय 13 तारिखाव गारि एक्सिडेन्टनि क्राइशंगा बेयाव एक्सिडेन्ट नेरुनि जायखि गुस्ति मिसिं और हेल्प खाने फेमस है खरक बसे थिगा जागा और वो खरकथाम थिगा ताइपनि बे बानसि था दाबो वो ताइपनि हॉस्पिटल लोगो दंगो दाबो वो काहामकै दिनि सागरो हामिया खबर बुसागो Lahar Patiwi kereng saya no lagmar lai tongo je Malkhung motor na yakaba driver na bawa heko kesana musung borno ang to kesana musung an te obono jeng jokhon naki gari drive khai tongo chalok tongo apro belekeno ayang nasi aboi kahampai chalok na bagai kahampai gari no Malkhung no sanan bagai ang khabe kuba pabo ini sini mongkai Ani sini mungkai ani bung mungkai Sobendra Daporma ang rasnagani Khoroksa ang song horkai da o murabari charge ni ngui arwa ang song horungai borobai malakoti ang da arwa ang wo accident ni sokorke ang help kana khai